Di musim penghujan seperti ini, biasanya banyak ayam yang mengalami masalah pada kesehatannya. Sama halnya seperti yang dialami ayamku si Joni ini. Setelah beberapa hari di tempatku ini hujan, si Joni ini mengalami batuk pilek. Untuk mencegah terjadinya penularan, si Joni sementara waktu aku pisahkan dari ayam-ayamku yang lain. Menurutku lebih mudah mengobati ayam yang tenggoroknya keras daripada ayam yang mengalami batuk pilek. Buat kalian yang punya saran untuk mengobati ayam batuk pilek, silahkan komen.